والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Tena djitukufu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsanganyiha pvanu leo ili iferesheane ha hazi pvanda mwana ikao ifanyishiha dahoni hunu, usoni mwe mapartenaire wahe daho linu, ili ike lo gayo la mwando, ngarandisao harumwa omva rakanu, mana wa magayo mendji sa yapvulwa. Sha harumwa omva waho mfanyo uwasi, ha bwe la sihulwa, lo ndo handani randisao zengayo izo. Apvo nge apvo ye shingazidja ngashidjo uka ifupvi, ngamdjo andisa mbapvi kizungu, ili ridje ndziani harumwa ye hafla. Bonsoir tout le monde. Vous êtes les bienvenus. Nous sommes réunis aujourd'hui pour remise de diplôme à une activité réalisée par des artisans et même des apprenants de ce centre. Et on a invité, bien sûr, les partenaires de ce centre pour qu'ils assistent à cet événement, qu'on prie à Dieu que cet événement sera fructueux et rentable dans tout le pays. Donc, pour ne pas être très long, j'appelle monsieur le directeur du centre, qui sera représenté par Souleymane Issa Ibrahim, de faire son allocution. Merci. Chers invités, permettez-moi de enlever le masque. Chers invités, assalamu alaikum. Au nom du directeur du Centre de formation et d'insertion professionnelle de Djomani et de son équipe de direction, je vous souhaite la bienvenue au sein de notre établissement. C'est l'occasion, au terme de 2 semaines de formation destinée aux artisans en maçonnerie, sur le sujet des techniques de construction traditionnelle. Nous sommes là cet après-midi pour la remise des attestations. Mais permettez-moi de rappeler que si le centre aujourd'hui a pu réaliser cette formation, c'est grâce à l'appui et à l'implication de ses partenaires. Je peux citer entre autres l'ambassade de France, qui a financé cette formation à travers le projet PIDAD, à Madame Nadia Moussa et son cabinet d'architectes NM2A, qui a assuré la partie organisationnelle et pédagogique de la formation, à Fundi Abderrahmane Malik, ici présent, pour avoir accepté la demande de NM2A de venir assurer la partie pratique de la formation. À la Fondation SADEV et son représentant aux Comores, Monsieur Louis Rosas, qui a apporté un appui technique et logistique pour le bon déroulement de la formation. À la Chambre de commerce de Ngazidja, on voit une forte délégation de la Chambre de commerce ici présent, notamment les directeurs et beaucoup des membres de la Chambre de commerce ici présents cet après-midi. Donc, la Chambre de commerce qui nous a accompagnés dans l'organisation de cette cérémonie. C'est la Chambre de commerce qui a mobilisé les entreprises pour les inscriptions de ces artisans à la formation et nous accompagner jusqu'à la fin de la formation. À la CADEF et la Nouvelle OPACO qui nous accompagnent toujours, qui accompagnent toujours les activités de ce centre Donc, comme le cas de cette formation. Notre direction est satisfaite de l'organisation de cette formation et sollicite les différents partenaires du CFP pour permettre la réalisation de plusieurs formations courtes destinées aux artisans chaque année. Avant de finir, je profite de cette occasion pour informer à la jeunesse comorienne que notre établissement est ouvert à tous les jeunes ayant un niveau scolaire de troisième et il a la capacité d'accueillir jusqu'à 20 apprenants en maçonnerie et 20 en électricité. Et à la rentrée prochaine, 2021-2022, il y aura, dans le cadre du projet Facilité Emploi, une section qui, en plus de la maçonnerie classique, bénéficiera des modules de formation technique, de formation aux techniques de construction traditionnelle durant leur cursus. Les inscriptions sont désormais ouvertes et nous invitons tous les jeunes intéressés de contacter notre centre. Pour finir, je remercie à ceux qui ont travaillé pour l'organisation de cette cérémonie. Mes remerciements vont aussi aux médias ici présents, Haiba FM, qui répond toujours présent à nos invitations. Et mes sincères félicitations aux lauréats qui vont recevoir tout à l'heure leur attestation. Je vous remercie. Après, Samahani, assalamu alaikum. Kapvana kadwaza, mna kalima ha lugha ya Shikomori. Ndani yo muhimu ndo wo ndo tsoka ribushireni mdjo mwema harumwa ye likoli yahatru harumwa lidjo la leo. Ha pvili, rirenge ye shwabaha shinu ha uvoshela marahaba owandru ikao kwarantsi huri accompagner, no accompagner centre hata na leo, na haswatan ndo wandru ikao waruhusu rishindi rifanye formation yinu. Ngamdjo vumbua ye ambassade de France ikao ndo wa cofinancer formation dans le cadre ya projet PIDAD. Sha wadjau ngapvo ye cabinet yatrendelwa ni architecte Madame Nadia Moussa, ikao ngariwaonao pvanu ndo wako assurer formation harumwa ye partie organisationnelle ne partie pratique, ayi technique, ani théorique, wo ndo wako ya assurer. Donc, apvo nge apvo ngarivoshelo marahaba wadjau, wandru ikao ra accompagner wontsi pia, minhum rivumbua ye chambre de commerce ikao wadja na délégation kuu, ikao ngamwionao pvanu wontsi pia, minhum watrendilwa ni directeur wahe chambre de commerce, ikao nge pvanu Monsieur Hamid. Ngarivoshelo marahaba wadjau, wa CADEF ikao randzi ndo mwando wahe centre na leo, ndo wandru ikao wa accompagner ngena ndrongoo rifanyao pvanu, nana wananyasi wa Nouvel Opaco ikao pvao wadjau, wani wo kapvadzima ndasi nao randzi ndo mwaha 2018. Apvo nge wandru wao pia ngariwavoshelo marahaba. Na bila shaka karidjadjo duwaza wananyasi ikao ngwao pvondze ngwarisaidiao makungumanyo ya pvondze, hama nde Fondation SADEV ikao ngarionao mndru représenter pvanu, Monsieur Louis. Apvo nge yapvo wao pia ngariwavoshelo ze marahaba zahatru. Na honesa ukaya ye miwango yahe centre ibulwa, ani ibuha, irabakisha ukaya he namna shioni wandzo wadje wadjandzihe pvunu, haswatan ndo wanazioni mashababi walio na niveau ya troisième, wadjodjo dja wadjandzihe ha maçonnerie na électricité, haswatan nde maçonnerie ikao yo nde base, na ngasina taabu ishinda rihundra wanazioni harumwa upande wahe maçonnerie. Apvo nge ze inscriptions zisa zibulwa, hena mndru ikao ngudjo kuhandza adje yadjandzihe, na wo mwaha udjao, ani harumwa ye maçonnerie ngapvodjo kalila bundo la ki asli, ngapvodjo kalila bundo ikao wandru ngwafanya humu sha wadjau na linu bundo lahusu linu bwe. Ladjo ikao nde lakofanyiwa ye formation yinu. Apvo nge izo pia, izo nga lazima ridjulize wandru ili wafanye muhimu wadje wadjandzihe harumwa ye likoli. Apvo nge ha utimizi ndo tsovoshela marahaba wandru ikao watimbuha u organiser cérémonie yinu. Sha wadjau, nivoshele marahaba mahususu, ani ye média Haiba FM ikao heni saretsaha, Wo répondre présent, ngarishukuriyao hakuu, apvo nge yapvo ngari féliciteyo wandru ikao ndo wafanye formation yinu, ikao ngwadjo konikiwa ze istishhada apvasa yinu, yapvo marahaba mendji. Et maintenant, on va écouter le propos de monsieur Fundi Malim. Salut. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mdjoka radhi ba mi Mkomori, ngamdjuo shizungu, sha ntsina urongoa shizungu. Hauka mi mndru révolutionnaire. Wandru woho hadisa mahadithi ya shizungu warantsi shihao, na si karitsi colonie. Risa riroha. Donc, ngarirongowao he lugha yahatru, haukaya yo ndo ya rihantsi pvanu, nde lugha yahatru, ba isho ngasina wa ulo pvondze warisaidiao, sha ngarirongowao he lugha yahatru. Tsihimi kwezi nibeshele marahaba o wandru ikao ndo wafikiri ye fikira ya ukaya ye ntsi ikena bundo. Na ngamdjuo uka ye ntsi yahatru inu raha kayitsina bundo. Donc yapvo ngamshukuriyo waka ufikiri he namna iyo, hata wafanye likoli hama nda yinu, ili idopara wandru wadje wasome le bundo la udja rirengeze ye ntsi yahatru. Ngamshukuriyo, ngambesheyo marahaba wandru ikao wasaidia ha mali, ha nvuu, ha djitihadi, ili e formation ya leo, yaani riferme ole pvanu, ribaya ole pvanu, ifanyishihe hata yendelee hata iwaswili e daraja yi. Na ushukuria wananyasi, ma techniciens, ikao ndo wa organiser ze ndzia za uvira hata ishinde iréalisehe, ishinde ifanyishihe ye formation yi. Na uomba dua ndjema ho wananyasi wa invité wa pvanu, watukufu, hama nde Chambre de Commerce, hama nde zadunga apvo zontsi pia zavumbulwa mzidjuwao. Ngarizibeshelao marahaba, ba wao mongoni mwa wandru wasaidiao ye fikira ndjema inu, ili ze ndrongoo zendelee. Na uomba Mwenyezi Mungu, itsike pvanu ngerengao frein, na mswami ba tsirongoa shizungu. Itsike pvanu ngezidiyao pvanu, halafu ike pvanu ngedungao, ngendeleao, insha Allah. Na kabla ya izo zontsi pia, yapvo ngambayo ha utsaha nionese izo nadjo trende nambe. Kwa izo nadjo trende nambe, ndo djiprésenter mimi mundjuwe mi mndru hindri. Epvanu ngamwelezo ha ndrongoo hindri nidjuwao nielezao. Pvo nge yapvo ngambayo ze ndrongoo zahangu zinu ha utsaha nidjeleze, na iyo ndo nadjo katsi trendeze. Sha ngamtsaha maha pvo na mbisa pvo dju, na ka msiao pvontsi, sha natwanisa pvontsi uhe. Mimi mi uparwa fundi Mwalimu. Sha ilo nde lidjulihanihao he hazi. Sha mi uparwa Abderemane Mwalimu. Ikao tsizalwa ho mdjini Ikoni na Fumbuni, 1968. Tsiroha pvanu tsende pvondze harumwa université yambwao America University, eni mndru ikao handjia harumwa ye ntsi ya Kenya, udjoshinda ya irambuwe, tsisomea pvo maha mitsanu, halafu tsifanya na tsisomo ze hazi za bundo, ho ujimlifu wahusu ndrongoo za bundo. Haukaya pvo tsikandza nionese izo naandisa mimi, ukaya mimi ngamdjibiwa ni wandru wandzo we ntsi yendelee. Mimi ndjaroha nende nasoma ndrongoo za banki, hau za trésor, no tsidjoshinda uka tsifanya service, ntsodjo undunge. Sha tsamba ngamdungo ndrongoo za bundo, hauka ngamwandzo ye ntsi ikena bundo. Donc, nde mana nashukuria hakuu hakuu wandru wapangao e ndzia inu. Halafu tsifanya na expérience maha miraru harumwa ze ntsi izo, ze ntsi zindji, ntsina ushinda nzizambe pvanu. Halafu tsidja zangu, ho hudja tsiharaya ufanya hazi ya sirikali. Haukaya nendo ufanya hazi ya sirikali, ntsina ufanya ye hazi yahangu heli ya ladhimu. Na mimi tsamba ngamnasome, ndje nifanye hazi uyo uyo, entsi niheze dju hele bundo. Ha bahati mbi, entsi yahatru inu, Yo kayandza mndru yasoma. Amzambo ndo pvo mdo pvanu, ba nyi ngamdjuwao, ye yasoma yeka hundru hazi, nane yasoma yahundra hazi, yeka hundru hazi ya. Au kayidjo mkinisha nende nadunge politiki pvanu, nikwa ministre wa santé. Iko ngamna ufanya ndugu hii. Na izo zo urende harumwa entsi yahatru. Donc, apvo ye tafsira yapvo, yentsi iyo, ngasina manki ya ushinda wadjuwe ye namna yentsi yapvo lazimu yendelee. Pvo nge ngamkazo yapvo, mtsike mleha kuu, na ushukuria ye architecte ikao nde rimdjuwao, Madame Nadia, architecte muhuu wahe ntsi yahatru inu, ikao ndo udjulihaniho uliyo, za kweli, apvo ngamumshukuriyo, mshukuriye no wanazioni pvo wahadja, wakubali wadje wasome, Mngu adjaliye itsike pvanu wakaukaza kifu pvanu, sha eke wadunge hata watimu warendehe mafundi, ba mimi nge dingo hisa tsirendeha mndru bazi, nge ladhimu ndziye dingo. Apvo mtsaho wanazioni wafanye, warenge badala hangu. Bien. Commence par le... Maintenant, on va entendre le discours de Madame Nadia, l'architecte qui nous a fait cet splendide bâtiment. Bâtiment. On vous écoute, Madame Nadia. Assalamu alaikum. Alors, mimi nde nidunga fundi mwalimu ndrengo mrongoo, apvo nge mi ntsina uka révolutionnaire, ngamdjo rongoa shizungu. Yo rasomea, rirumia usonti pia wendji wahatru. Et puis, salam, djo nika dani mrongoo ya rongoe shikomori. Karina uka wale, je voulais juste dire merci. Merci à tous ceux qui sont là aujourd'hui. Merci à tous ceux qui ont fait que ceci a été possible. Les noms ont été cités tout à l'heure. Merci à tous ceux qui sont venus suivre la formation dispensée par Fundi Mwalimu. Et puis merci à ceux qui nous écoutent et qui feront que d'autres formations comme celle-ci auront lieu. Voilà. Je laisse la parole à Dani Abdallah, qui va parler en comorien et qui va vous remercier tous. Mais je suis très, très, très contente et fière d'être là avec vous aujourd'hui, de clore cette première session, ce module de formation pour la partie maçonnerie. Ça a été dit tout à l'heure, je ne vais pas le répéter, mais ces formations sont très, très importantes pour nous tous à différentes échelles. Merci beaucoup. Monsieur Dani. Monsieur, je m'excuse, mais j'exprime en comorien. Salam alaikum. Handani ngarishukuriyao emadhwamana ikao ngwadjihundrao harumwa mkontsi unu wa utakabadhisha ze attestation ikayao ngatukandza rizinike wanazioni ikayao rika waforme, usoni mwa ye formation yapangwa ne Centre de formation et d'insertion professionnelle ya Djomani. Donc, ngarishukuru mdjo hanyu, ba ngedjo tsongeza wala wandru ikayao rika waforme, waone kamba zindrongoo za muhimu, zindrongoo zarengwa ni ze instance kuu zahe ntsi. Mdjo hanyu ngo muhimu halisi, washuhudie, wahisi ya ukamba zindrongoo raka uzifanya, zindrongoo za muhimu. Tsina urudi niredjei usoni mwa izo mwanama yazamba, sha omuhimu, hama tsizamba harimwa formation, omuhimu ndo ukaya lebwe lahatru, lebwe la dzaha ikao ngilo djindji hunu Komori, surtout hunu Ngazidja, yao nde madhumuni yahe formation, ndo ufanya djitihadi lebwe lilo rilihuze. Kisamba rilihuze, rifanye namna haina mdjeni udjo udja hunu, yaone ya ukaya lebwe lahatru ngarirumiao harumwa zehazi. Pia, ngalitro swira ya ndjema harumwa yentsi, ngalitsongesao wabuha mihono hazi, nge wonesao picha ndjema usoni mwa wadjeni ikao ngwadjao harumwa entsi. Ye objectif ya formation, ika idjibaze ya ukaya wandru waendjeze wo mhono wa hazi wahe mafundi ikao ngwafanyo zihazi zahe le bundo la bwe, mana rirambua ya ukaya ye mafundi wao ngo washashi. Na tsena walo washashi ngwa marwadu hazi, ngwandro na ushililia. Donc, ye madhwamana, minhum, Fondation SADEV, ne Nouvelle OPACO, na wanu CCI ya Ngazidja, ne centre de formation, riri dzitso rihundru ya ukaya omhono hazi unu ngondo no trawa, ripanga ndasi nao, si cabinet NM2A, djeri ripange ye formation inu, djeri shadidize, rifonde wa mafundi wa nyumeni, wadje warenge ye place yaho wanu ikao ngwao marwadu hazi. Iyo nde idjo usongesa labwe lahatru, libaki lido zagaza hazi la hazi ikao ngwadjo kwandza wado zifanya harumwa lebwe lila. Ke emafundi wao waendjeza ngwao wendji, rishinde ripérenniser ye hazi yahe le bundo la bwe. Ndo mwe formation ya mwando. Ya pvili, ndo ukaya, à travers ye projet inu ya PIDAD, mengoni mwe ze axes zahazo, ngezendeleao na ufanya taratibu za ubuwa mihono hazi, za usaidia ye majeunes wa Komori, wabuhe hazi ya uka wadofanya, ulio wabaki mibure. Donc, rirambua tsena pvwaka omhono hazi wahe le bundo la bwe ngondo na utrawa, wanu washashi, yapvo ngedjo usongesa à travers ye formation rakifanya leo, ribuwe mihono hazi ya nyumeni, ido remplacer wanu warohao, hadi tsena wahundre mwamala wa udofanya. Yo nde maana ye formation. Tsirudi, tsipvendze nziredjeze pvanu. Wanazioni wa pvanu wa ushiao, tsipvendze nziredjeze, parce que kwa sababu sisi ndiye haku, watsizirenge ze ndrongoo zinu à la légère. Sha wazirenge au sérieux, mana inu namna ya ubuwa mihono hazi, inu namna ya uvaloriser le bwe lahatru, kaya ngilo djindji halisi, no, ankwa songa lirendao. Sha à travers omhono hazi wa fundi mwalimu yaka wasomesa, ngedjo usongesa le bwe lahatru, wandru walihundre maana, wandru walirumie, lionehe, likane picha ndjema usoni mwa dunia kamili. Ndo muhimu wahe formation. Donc, mtru djaaliya ya ukaya wanazioni raka waformer waishia, baishe ngwaona hamu, wanu wanazioni, wanu sisi ngwaona hamu, mana ye formation rifanya harumwa ntsu sita, ntsihu ntsashi halisi. Wowo, à travers ya enquête rifanya, waono uka ze ntsihu zika ntsashi hakuu, wadjo handza formation mada inu, ni madhwamana, ufanye mba taratibu, irudi, iredjeilwa, ikane muda uka mwindji mbapvi, surtout nde partie pratique. Washinde wazowe hakuu hakuu, mana fundi mwalimu anifanyia remarque ya ukaya wendji wahao bese ngwaona le pupa. D'ailleurs, suku raka kandise formation wadja wendji hana warakara prévoir, ikaonesa le pupa walo nalo, wandzo wafundishe namna ufanya hazi inu. Donc, djoka ndjema, kamnisaidia, formation mada inu, hadi tsena ifanyishiha, omuda tsena ke mwindji mbapvi, isongese, wakane uzoevu, ana nde harara kana fundi mwalimu, ndo uzoevu watsozingara ye tronçonneuse, wa tailler lebwe, ye taratibu ya utsokaza lebwe, mndru uhisi ukaya kwatsina ye uzoevu nonono, ne ze ntsu ndraru wafanyilia, kezina kutosha hapa. Donc, mwombe Mungu. Ni madhwamana mlo pvanu, fanya jitihadi, Mungu amadi yo, riredjei, ndo usongesa ye esprit wiyo he formation, rihundre faida, na ndo uka omhono hazi ubuhe, ubure utsikaye, lebwe lahatru rilimette en valeur au niveau ya dunia kamili. Wassalamu alaikum. On va appeler maintenant un des participants pour venir à un des participants. Un des participants. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ngasina furaha ya humwambiani ukaya mfanyila wandru ndrongoo, ko ngwaono hamu nizo. Wakaya kapvana udziro ka mndru ngufanya ndrongoo ko katsuzandza. Sha eka ifanyilwa nguzandzo, apvo udjo hashukuriya Mngu ndo. Kapvanu wanu watsafitsi ndro waono ka ngapvo udziro wa mndru kana shahahe katsudjo shirumia. Ngwadjeli harumwa entsi yahatru sina bwe haku, haku, haku. Izo ndo zakahundrwa hunu, o wazee wahatru wezitartibisha. Sha pvwadja o manga, na pvanu ni zadja nyume na rutsuandza zirenga ziroliye. Mze Briquet hadja, randzi ye rahisi, hokaza, ini, sontsi pia, rambe ndrongoo nda yinu. Sha karidjaloleya uka ngapvo faida zindji zindji zahe lile bwe lahatru. Apvo nge wanu warikusudia uka eshahatru nashundre mana, lazima riwashukuru hakuu. Nasi karina udjuwa ritsamba zinu bahi raridja pvasheleya emafundi marahaba mendji hakuu. Ukaya, pvanu windji fundi ye katsoka ye fundi. Uka mdjo ukana ze ndrongoo, akaka djuzi niko wandru. Apvo ye fundi sha ye tsi fundi wadjo nika ze ndrongoo. Eka lwa parisa ndrongoo fundi kao, ye udjuwa, ntsina djuwa hamba dja fundi mwalimu. Nambe ntsamba kalima la kizungu. Ani, eka ngona mfundi ko ngudjuwa ha transmettre. Namna mendele shikomori ba. Eka hapveha. Fundi ko ngushindwa hapveha ze ndrongoo harumwa wanazioni, yo muhimu hakuu hakuu. Eka mndru ngena fundi ko, mndru subuti hamuziseni yandzao. Ili mndru yarenge o mnofu, zo muhimu hakuu hakuu. Apvo ngerikana mndru ko, mndru subuti hawuzisa izo mndru yatsoelewa, na mndru yawuzisa, wo ukazana wafanya heli zo fanya ta, no mndru yaelewe. Apvo lazimu riwapvoshele marahaba, baada wa organiser, sha, wa organiser riwapvoshele marahaba nkado mbili, wa organiser, warudi watsungua mafundi mwema. Halafu ngedjeri organiser mafundi, riwapvoshele marahaba, warudi ho mafundi mwema, washinda nike utaalamu hawo. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Monsieur le directeur du Chambre de commerce. Samihi baadhi discours za pvanu zontsi pia zo ndjema, wasamba zo ndjema pia. Yandje kanda. Juste une seconde. Monsieur le directeur du centre de formation de Djomani, Monsieur le président de la CADEF aux Comores, Monsieur Louis Rouza, représentant de la CEDEV aux Comores, Monsieur le vice-président de la Chambre de commerce de Ngazidja Collège Artisanat, Madame Nadia Moussa, fondatrice du cabinet NM2A. Nadia, coucou, je suis là. Je sais pas si vous m'entendez. C'est Hamidou de Graphica. Monsieur Dani Abdallah, cher ami, tu es mon frère, qui représente aussi la société NM2A. Monsieur le secrétaire exécutif de la Chambre de commerce de Ngazidja, messieurs les formateurs, les apprenants, distingués invités, mesdames et messieurs, assalamu alaikum. Tout d'abord, je commence par m'excuser d'avoir modifié le programme qui devait commencer à 15 heures pour 15h30, parce que nous avons eu un conflit d'agenda avec la Chambre de commerce de Ngazidja, qui avait prévu une manifestation depuis la semaine dernière et que nous n'avons pas pu décaler. Ensuite, à ce niveau-là, je souhaiterais aussi signaler les deux casquettes que j'ai dans cette cérémonie. La première casquette est celle de la Chambre de commerce de Ngazidja, dont je suis le directeur régional, et puis une autre casquette de vice-président de la nouvelle OPACO. Ah, d'accord. Donc, je suis heureux d'assister ce jour à la remise des certificats à nos apprenants et artisans. En effet, cette activité organisée par le centre de formation de Djomani, menée par la CADEF et SADEV, s'inscrit dans la droite ligne de nos ambitions de renforcer les compétences de nos entreprises, tous secteurs confondus, pour une meilleure compétitivité et surtout pour tirer vers le haut la qualité des prestations. Aussi, je profite de cette occasion pour remercier tous les partenaires qui ont concouru à la réussite de cette formation. NM2A pour l'appui technique, l'ambassade de France pour le soutien financier, la Chambre de commerce et la Nouvelle OPACO pour la collaboration. Mes chers apprenants et artisans, il n'est jamais trop tard pour apprendre. Et le renforcement des capacités aux techniques de construction traditionnelles et écologiques vous sera utile dans vos activités de tous les jours. Merci à Fundi Mwalimu d'avoir partagé son savoir-faire avec vous. Puisque, comme ça a été dit, il y a des fundis qui ne veulent pas partager et qui gardent le savoir jusqu'à leur mort. Donc on peut vraiment féliciter Fundi Mwalimu d'avoir accepté de partager avec vous ce savoir. Ces techniques, quoique traditionnelles, sont appréciées de nos jours dans l'architecture moderne. Monsieur Dany, il peut le témoigner, dans toutes les constructions qu'il fait, il y a des propositions de ce type de techniques traditionnelles, même si à la date d'aujourd'hui, elles ne sont pas à la portée de tout le monde parce que ça coûte très cher. Voilà. Donc, il faudra penser à voir comment le Comorien puisse utiliser ces techniques traditionnelles de chez lui pour construire des belles maisons. Si vous tirez les prix vers le haut, alors là, vous allez garder votre savoir-faire, personne ne pourra utiliser votre savoir-faire. Donc, on a intérêt à réfléchir rapidement à comment ça soit accessible et comment même la pierre soit accessible. Aujourd'hui, si vous demandez quelques mètres cubes de pierre, on vous dit 200 000, 300 000, voire 500 000. Pour vous donner un chiffre, 8 mètres cubes, c'est 450 000. Eh ben voilà. Voilà. Donc c'est pas donné. C'est pas donné à tout le monde. Donc cette nouvelle technique vous ouvre facilement l'accès à l'emploi, l'une des préoccupations majeures des centres de formation et d'insertion professionnelle comme celui-ci. Si on vous forme, c'est pour avoir du travail tout de suite. L'ambition du centre, c'est de vous former et de vous donner la possibilité de mettre les artisans, les apprenants en contact avec les entreprises. Notre rôle aujourd'hui en tant que chambre de commerce, c'est de vous faire venir des entreprises pour voir ce que vous faites et créer cette relation pour obtenir un travail rapidement. Mesdames et messieurs, chers partenaires, notre présence ici aujourd'hui témoigne de la volonté des dirigeants de la Chambre de commerce de Ngazidja d'ouvrir une nouvelle page dans la collaboration agissante entre votre institution et la nôtre. Nos services d'appui aux entreprises et de formation travailleront main dans la main pour asseoir un partenariat pérenne dans le renforcement des capacités de nos entreprises. Aujourd'hui, ce sont des techniques de construction qui ont fait l'objet de cette formation. Demain, ce sera la plomberie, le carrelage, l'électricité, des activités prisées et qui manquent de main-d'œuvre qualifiée. J'ai eu à travailler avec mon ami Dany. Je peux pas vous dire combien de fois, quand il est arrivé chez moi, à demander à l'artisan de tout détruire et de recommencer. Ça, c'est pas bon. C'est pas comme ça comment il fallait faire. Moi, je perds de l'argent, je perds du temps. Il est vrai que c'est une anecdote, mais il a la capacité de dire à l'artisan : voilà ce que je veux. Si tu ne fais pas ça, qui c'est qui va payer ? Et l'artisan va dire : c'est moi qui vais rembourser. Ok, à ce moment-là, vous pouvez commencer à travailler. Ça voudrait dire quoi ? Vous avez besoin d'avoir des compétences. Ne vous lancez pas sans avoir appris. Et le centre de formation est là pour renforcer vos capacités et être reconnu comme des meilleurs artisans. Je finirai par donner un exemple d'un plombier qui est de cette région. Ça fait 2 ans. J'ai essayé de lui demander de venir travailler chez moi pour m'installer la plomberie. Il m'a dit : mes commandes sont surbookées. Ça veut dire quoi ? Ça veut dire qu'il a les compétences, il sait faire le travail et qu'aujourd'hui, les clients courent derrière lui pour avoir ce travail-là. Donc la Chambre de commerce s'inscrit dans cette quête de la qualification et exprime sa disponibilité à aller plus loin dans la collaboration. Merci à la CADEF, SADEV et à l'équipe de gestion du CEFIP Djomani de nous avoir associés à cette formation et événement de remise d'attestation. Merci aux partenaires Merci aux apprenants d'avoir compris la nécessité de se recycler. Et merci à mes collaborateurs de la Chambre de commerce qui ont permis à l'organisation de cet événement, Monsieur Taki Abdou, directeur exécutif, Madame Amina, Monsieur Ibrahim du service appui aux entreprises et formation et Monsieur Alifou du service des ressources humaines. Et merci à tous. Avant de clôturer, on va faire la remise des attestations aux apprenants et puis le mot sera à Monsieur le Président de l'ACADEV. Là, ça va, remise. La remise d'abord. Voilà. Assalamu alaikum. Ngamdjo para ye dhwamana wahe groupe 1, Ibrahim Ndohoma. Nipare ne directeur wa chambre de commerce. Yafanye. Kwenye stishahada shinu, unatsaili iupai, kumure hazi, djo ubalia le daho, djo ubalia le MC. Ndjakana rongoa shingazidja pvanu, sha yambwa ukaya, ika mndru ngutsaho ilmu, mndru nende hata Shini, ye makati yawo, mtrume kadjaka udjuwa ka Shini, nga udjuwa ka udjwenda facilement. Mahala hoka hule, ye makati yawo. Donc, amba eka mndru ngutsaho ilmu, nende hata Shini. Donc, apvo leo, ye centre de formation yo pvanu, kamtsuenda Shini, namdje mrenge ze baraka zaho msomo, au kaka pvahana djumwa msomo. Marahaba mendji. Ibrahim Said. Ushinde ufayi ye Komori, ufayi wanantsi, omhono hazi mwema wa urenga ho likoli hunu. Mwenyezi Mungu yadjaanliye ube yadjaanliye maesha mema, hata ho umri wa harukana. Asante. Abdurahman Ali Djaid. Marahaba. Abdurahman Ali Djaid, tsi hazi ndjema. He kartasi inu nikao inu, yedjo faidi, yedjo faidi wasaya, uli une wambe wananyo ukaya inu tsirenge ya harumwa école professionnelle ya Djomani. Iho ndo mahala pvokao ze ndrongoo zinu ngazifanyihao. Ngarandzao wana wa Komori pia wadje pvanu, wake hama ndawe, wahundre mhono wa hazi, wafa. Dini Madi Yusuf. Dini Madi Yusuf. Dini Madi Yusuf. Suna zindji zo hambia, tsi zo nambiwa wananyo. Eba hatru wehundra, wadja likoli hunu, wahundre kartasi inu, inu stishahada ya mhono wa hazi mwema. Mwenyezi Mungu ngudjo hushiriya maesha mema, ya ufayi, ya fayi ya dunia, ya fayi ya ntsi. Yusuf Kari. Monsieur Yusuf Kari, hazi la président wa CADEF, ngani hushiriyo hazi ndjema. Ndinambie wende watowe publicité yinu. Uka usoma hazi inu, mhononi wa madam Nadia nondo hayi. Kepara ngurishiliyo. Udi utowa publicité yindji, ukaya hinu wandzo wasome mhano wa hazi, nende harumwa l'école professionnelle ya Djomani, bazi hazi ngizo yapvo, ngasiwa marsonde le bundo, patrimoine ya. Inshallah. Wenge, ngasi hazi ndjema, na maesha mema, harumwa isa. Ngamdopara vice-président wa chambre de commerce, dje yanike Monsieur Kassim Djambaye. Mwanama, ngamubushirio harusi ndjema. Hauka yandisa ndjema, pvenge yapvo nge lazimu yendelee na wema. Uhundre mradi wo msomo kaondo wa uhundra hunu. Uzungulie ne hazi yo hata udje uredjei pvanu, udje usomese wasaya. Musa Islam. Musa Islam, zo nambia mwananyaho ndizo wizo. Haukaya handani handani rambiwa ukaya ika mndru hasomo, yo lazimu msomo mndru yasoma, mndru yausomeshe. Yo pvo ndo wakati djo kagona mradi haza msinati. Epvenge ngudjo djaenda uhundre mradi msomo wasoma, ufanye hazi uhundre mali na mapesa mendji, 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 urudi uhundre na wanazioni wendji, wendji, hauka kusomesha. Parole vice-président wahe ancien bureau yahe l'école, Monsieur Taki. Nourdine Mbaye. Mbaye. Sindio, sindio. Mohamed Abdoulbar. Timize groupe ila randzi. Ah, Mohamed Abdoulbar. Samahani. Samahani. Nourdine Mbaye. Salimu Yusuf. Abdou Said. Monsieur Abdou Said, ngamombo Mwenyezi Mungu ike ze nvu nazira hosoni mwanyu nyontsi tsilawa wedje, zimfayini, zirifayi sontsi pia ha ujimlifu. Ngwadjaliye ike pvanu inu ngedungao yendelee sha ketsuziya pvanu. Ngo Mwenyezi Mungu zinu nidjoka unikani pvanu nizo mwanikiwa no wananyanyu, no wanama pvanu, zimfayini zirifayi sontsi pia, insha Allah. Ahmed Ali Swalihi. Fahad Ali Swalihi. Eti mwananya Ali Swalihi msashinga. Mwenyezi Mungu ukena akili ndjema dje ya Ali Swalihi, sha utsife haraka dja Ali Swalihi. Halafu ngwadjaliye, hayi inu ike picha la honesa jitihadi, ya ukaya ngawe motro nge lazimu urattrape haraka, yaani upveze haraka uparise maesha yaho. Ike inu ngehunika ufikira ndjema ya udunga elimu, ya usoma hazi za mhono, utsidunge uzungu uruvu, sha udunge hazi za mhono, udje ulele yentsi, insha Allah. Daula nene. Celui. Hein ? تفضل. Lukman Ali Hamadi. Lukman Ali Hamadi. Félicitations, Lukman. En plus, c'est un ancien du centre de formation. Donc ça prouve qu'on peut réussir quand on sort du centre de formation. Et on peut renforcer ses capacités. Merci. Félicitations. Djuma Ahmada. Félicitations pour le diplôme. J'espère que ce sera utile pour ta vie professionnelle. Youssouf Bwana. Voilà, monsieur Youssouf. Félicitations. Mwana mshe wahatru chef de commerce ikao nde yakaya pvanu wakati raka formation. Kambi Tashi. Monsieur Kambi Tashi, ngamhubushiro bahati njema, Mngu yadjaanlie attestation yaho yinu yunde mradi harimwa maesha yaho. Usomese mwananyaho yaheze mitihani, inshallah. Ngipara swali, miongoni mwa ma formateur wa hunu. Ya. Mention spéciale pour Swali, hein. Parce qu'il a quand même été assistant et participant. Participant. Moshidi Abdou. MC. Salam. Monsieur, tsina ndrongo zo hamba. Ka ezo ambishiha zambalwa nzo mwandoni. Na tsi bahi wende fundi wahe mafundi wahe mafundi wangu. Idja leo ngami fundi ya hunika attestation. Idja ya make. Ukapvo bushira ndjema na hawasi na none, inshallah. Nourdine Mbaye. Ngapvo Mhudini, ngapvo Nourdine. Nourdine asamba. Ngapvo Mhudini. Mhudini Mbaye. Naam, natsuhushiria bahati ndjema, ha dzina lahe centre yinu, na ha dzina lahe directeur wahe centre ikao hahudhuria le djio la leo. Apvo nge ngarubushiriao bahati ndjema, ye hazi yinu, mfa yinu, ngwadjeli na wendji na wendji tsena wadje waisome idje wafayi yentsi, inshallah. Inshallah. Assalamu alaikum. Isande ngwe shwabaha shinu, wona waswili mbapvi hunu mada pvanu nipvoshe marahaba wandru warenge participation yinu. Nanu wandru ikao wa organiser événement yinu. Ne djitihadi ya fundi watru, fundi mwalimu, yaka udja risome ye hazi yinu. Rombe Mwenyezi Mungu irihundre maana, eze nvu zahe zitsende bure, handze Rabbana alamina. Mana ya handani mimi ntsudjitrende mifanyo hatru. Ngamparo Yakubu Yusuf Ali, naka wazima na mina ya ufanyisa formation, djarimete Jamal Ali. Handani handani, bahati ndjema. Ngwateliye, msoma usoma kwa mwondo mbali. Awe, nane zo la kamili. Ngamdjo para Monsieur Ibrahim, dhwamana wahe Chambre de Commerce, kafuliani hane no mpango wa formation, djari mete Mohamed Mourchid. Mshiriyo bahati ndjema, Monsieur Mohamed Mourchid. Djeli mkono fanya mtu maana. Komori kamili ndo maana Ngazidja, djeli. Marhaba. Pour fermer cette cérémonie, on va appeler monsieur le président du CADEF Comores pour la fermeture. Bwana directeur wa directeur régional wa Chambre de Commerce, nawe na équipe ya mkafunga na mkansi yabo, akushinda ni zambiza isimu pia. Kwezi, madhwamana wahe cabinet ya Madame Nadia, Anandoza. Kwezi, monsieur le directeur wahe école yinu, watukufu mwakansi yabo, ha uheshimu ya heshima yahe hafla yinu. Salam alaikum. D'abord, je vais parler un peu en français en disant que, monsieur Louis, la langue nationale est une langue très belle, hein. Alors là, je vais essayer de parler en langue nationale. Je sais que tu comprends, j'ai commencé à t'apprendre. Tu comprends, tu vas bien saisir tout ce que je viens de dire. Watukufu, rihimi pvanu hari hafla pvokao inanulwa no wandru pia wafanya ze discours. Hafla pvokao mimi ngamdjifereshe. Ngamdjifereshe yo ha qualité yahe CADEF. CADEF pvokao ndo wenyi upanga, ndo wenyi uhundra ze ndrongoo zinu hata zidja zihundre pvanu. CADEF pvokao wa wana pvokao ngwao Farantsa, washuhulihana hane le bundo, washuhulihana hane développement, washuhulihana hane émergence ya Djomani. Nana ye commune yahawo. CADEF pvokao kwarantsi usaidia ye commune kamili. Wadjuha ngwao Ulaya sha ze fikira zahawo zo ukaya Komori. Wafanya ndrongoo zindji harumwa ye commune. Wahantsi ye likoli yinu en partenariat ndawo no wananyasi wa Fondation Saber. Wahantsi madji pvokao yandisa Chamblay hata Mitsamihuli Membwambwani. Heze nvu zahawo en partenariat tsena ndawo no wananya wa Saber. Wahantsi likoli, ambao o collège-lycée, okao ngedjo utimu mwaha unu hata tsambiwa nde narenge ze bane ze fourniture zahe likoli iyo, sa zidja ngizo Moroni yapvo, kotsotsaha wabasa use Djomani, nana e région. Wandjia harumwa ni wakati rahundrwa ni kafa. Makafa pvokao ngayadjiriyo harumwa ye dunia kamili, hama nde Kennedy, hama nde Covid-19, hama nde ze ndrongoo zontsi pia, wo kwarantsi urisaidia, ndawo na mapartenaire wema wahawo, wanambao Fondation Sadev, nana mairie ya Villejuif, okao yo usila itria mhono mwema oharumwa emisaada iyo pia. Apvo nge ngamina furaha, pvo yaka rishindi rihundre likoli inu, ha fikira zahawo. Idja apvasa ngarifanyo cérémonie hama ndazinu, za utowa madiplôme, wa ezi hazi za mihono, zaho wana wa Ngazidja, aho wana wa Komori, oko ngasi basi nao. Shukra iyo ngamshukuriyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nano wenyi unda e fondation inu, nano wenyi ushangiria ze ndrongoo zinu, nano wazungu warizingiza, basi no diwaza e mapartenaire wahatru, wazungu wa pvanu, ngasina e Chambre de Commerce, ngamwashukuriyo hakuu, wana warisaidia hakuu, ngasina e Nouvelle OPACO, ndapvo yakaya mze wangu kadjadja pvanu, mwana mazuki wangu, Monsieur Kudra, sha yeye tsina udjuwa humrantsi, hakaya hasibushia ye likoli yinu, ye uyandza, ye ufanya ze ndzia zontsi pia, nganimwombo nimbe pvahanu tsavule wake président wahe conseil yahe likoli yinu, hautsaha rende usoni hakuu. Msaidiyo za, amshukuriyo ze ndrongoo izo, hauka izo ndrongoo pvokao mwanadamu mwendza imani, ye udjo uzifanya, ye udjo uangalia uka pvanu pvo nasoma nge ladhimu wanama walo ntsini, wana shilongo, wana wasome, wasidjo ka malaba, iyo nde fikira yahe CADEF, ne mapartenaire wahawo, okao wahundre likoli inu, hata wasahilishe, Wanatsa Shindzuani, wana watiti, okao kwadjahundra misomo ya hadju, sha warudi harumwa misomo ya hambwani, wadje wafundishe muhono hazi, ili wafaidi ezongo zahao ne maesha yahao, wafaidi Wakomori wontsi pia. Apvo nge ntsina zindji za hamba harumwa hadisi iyo, parce que eza hamba sa zambwa, tsina udjo hamba ndrongo zindji djina apvo nikaze ndje na benayi, okaya fundi mwalimu hazamba yapvo, watimiba monsieur le directeur hazamba ha uradji harumwa ndrongo za shizungu, okao wasaya ristandjabu ze ndrongo yazamba pvila, pvala pia tsoka hamba pvanu aka pvanu, harumwa ze ndrongo zinu wakati zakafanya, ngamdjo ka nguzidjuo. Donc, ngamumshukuriyo hakuu ne discours yahahe, nihurumie mwana, nihurumie zuki watru, Kudra, mwambie uka karidja mdiwaza, nge ladhimu ke ze ndrongo zinu zo zahahe, yasindo zirantsi, eka kadja katsi mwade, sha nge ladhimu ndrongo hama nda zinu yadoka pvanu, mana zinu zahahe, ye mwenyezo. Assalamu alaikum warahmatullahi.